Hamren rongsopi mate Chek Aphang Ingti arong sitame neli dolo. Lasi nangtum aphan neli nangpaklang ponji mate neli dak nangkahumri ilitum kachinghon akorte sitame labangso pining aningkan angbong 25 aningkan angbong labangso hawai sandal mate labangso katiyar adim along aklong si neli nanghumrilo. Labangso kahumri along pen nelitum aphan kosonsi alangli keklem kedam pon ma, kosonsi alangtum pen konat pensi laso ahormu kevan ma kiri ma labangso sitame nangpaklang aphansi neli chesik chedang ponlo. Lasi labangso sandal chapor ke katiyar along sitame nanglitum aphan neli nangpaklang ponji lake alangli ilitum kachinghon akorte aphan sitame neli non karju bang si chesik pon. Tangte nangli, Neli men Ramson Tisso, neli po men Longsing Tisso. Tangte nangli labangso hawai sandal katiyar pon ke non pining non kapangcheng pon ke la konat pensi nangli kacharlidun pen konat pensi nangli laso ahormu kevan ma nangli than pon. Labangso chapal katiyar abang ke neli kacharlidun pu ke ave asonlo seta, la non la digital akai pinak pine joksi Facebook, YouTube along pensi lang pensi charlilo. Lapen ahormu abang ke neli Google along pen hui lang pensi Guwahati RX Enterprise along pensi neli cheraplo. Tangte nangli labangso sandal katiyar pon non abang ke chor ko-an pensi tiyar pon pen anam ko-an an pensi nangli non kejor pon bom ma lapen non ladak hem alongsi tiyar pon bom pen kaprek kaprek along kaprek sitame nangli kejor pon mate ka-supply sitame dolo ma nangli? Labangso sandal abang ke neli kecheng abang ke non het si chenglang, ajirding-o lang chiklo jon bak si dolang, neli hem si non tiyar bomlang, kejor abang ke jorje non si kejor kechenglang. Katiyar tang abang ke chor 200 alom bak si dolang, non chor 750 bak non tiyar meji dolang. Lalo. Anparke kejordam abang ke angtan jordamdelang, ta dak Hamren abuyar arnisi an ke jordamlo. Seta isi kemanghu eme abang ke lake Hamren a-sandal lo pu ongdung atum ke nangtin un-e. Bisas un-e. Atheke kosonsi Hamren arongsopi pen le Karbi atum le lason keklem thek ma pu abang ke monit atum kemanghu thedung do. Seta lake ahok lo, neli thek an pen tiyarlo seta bang katiyar ason an ke kali seta man ke chingbitdunlo. 90% an abang ke malaidunlo. Lalo lapen ke ale abang ke, mane a-sandal ador abang ke ador kethe ta do, ador kebi ta do, quality kethom do. Arloso sandal abang ta do, osomar sandal ta do, jen a-sandal ta do. Lasi ador kethenei abang ke 199 ansi body print do. Lapen aphi thu abang ke 149 la-ansi body print do. Seta laso ateng pen neli jorji lapu ke kali, neli komji athe abang ke methang katiyar abang ta ale do nangji, hala kenam abang ta ale do nangji. Lapen mane atum jongsi dak pen nam pon pen kejorji si klemji pulote latum aphan abang ke 300 an ale abang ke neli pipon thekji. Lapen ke color abang ta ninghang lang aling color longji, lapen ke a-size abang ta osomar kebi nei lapen kethenei an a-size abang ke longji. Lapen a-sandal abang, ari abang apin pho ta do, apin kethom ta do, lahai ta ninghang aling customer atum ninghang ateng pen chongvai pen pidun thekji. Than ateng pen ilitum arju pon longlo lapen thek pon longlo. Non sitame labangso a-sandal ilitum dak West Karbi Anglong Hamren rongsopi along nangkebikok lake kadokave sitame manghuji, athe ilitum Karbi angbong pen ke majok sitame keklemdun ke majok ta avepinlang. Ilitum West Karbi Anglong angbong ke non dak helo first time lo pusi neli ta thek pon longlo. Lapen ilitum aphrang phrang ke keklem kedam an abang ke itum kenam pon kecheret pon abang ke la itum kengsang aso mane Nagaon district mate Hojai pen alangtum van pensi ilitum dak Hamren ahithi along nangjor pensi ilitum chonamdun nangji. Labangso chonamdun pensi ilitum ke chethon nangji lapen itum sai tiki sitame keklem kedam sitame labangsi pensi itum klem nangji. Lapen ilitum abiha bepar along sitame ilitum keklem kedam mate kachijor cholang sitame alanglitum along pensi paikari mate wholesale pen ilitum chovan pensi ilitum dak chijor nangji. Non sitame non abang ke ilitum la biha bepar keklem atum sitame alang kahelo mate Nagaon Hojai sitame damdepin pen itum dak nanghumrilo, ilitum akorte nanghumrilo pulote alangli 30 percent discount do pen ilitum alangli along nangnam pen ilitum kachijordun longji aphan abangke ilitum avarsai sitame dak pensi pini longponpo lapen dak sitame thekpon longlo. Lasi neli non sitame la alangli keklem kedam mate arlo sitame labangso ahormu ke stock do, la alangli along pen sitame nelitum nang non paklangji arlo dak dolang, la alangli katiyar adim sitame la machine lapen asender sitame neli arlo sitame paklangpo. Alangli katiyar tang ahoronjam sitame lahai helo, aside lo, lake akethe lapen aso, lake alang la ari kalugai aphan kapanai a-machine lo, lapen lake katiyar tanglo. Lahai helo yo katiyar tanglo, lapen lason athaksi osomar atum asender sitame la katiyar tang ajora lahai helo, lahai ke. Oh, lahai helo la osomar atum asender side lo. Itum nam pute lahai long lo. Ya, lahai ke aside lo. Yo. Lahai mepikpik yo. Osomar atum sitame. Lahai ke ko-an an adorpo lahai abangke. Osomar atum aphan abangke. Latum abangke 60, 70. 60, 70. Ha. Lalo anke katiyar adim ke ari kalugai adim apin ke lahai lo yo. Ari sitame lahai bet lo yo. Yo. Akethe sa sai ta sus tame daksi alangli bihup lo kevan lapen katiyar tanglo lapen asender katiyar a-quality mate ahormu sitame lahai lo yo, asender katiyar ason abangke. Arobor lo lake. Choro parpiklo alangli lapu-an chepaduk pen ilitum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame labangso akam keklem nangkebi apot. Chorolo.